الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. Шуна дӀахаийла, кхана догӀучу къематдийнан халонашех вай кӀелхьардаха хӀумма а дац шуна АллахӀ Делах кхерар бен. АллахӀ Делах дуьнен чохь Делах кхоьруш хиларо а бен, кхана догӀуш йолчу къематдийнан халонашех вай кӀелхьардохур дац шуна. وطهروا قلوبكم, ай бусалба вежарий, шайн дегнаш Дела реза воцчух массо а хӀуманах цӀанделаш те. وكونوا من أهل التقوى والصلاح, цул тӀаьхьа шу хилалаш те Дела реза винчарах, Делан цӀена лайшех шу хилалаш те. Ай бусалба вежарий, тӀаьххьарлечу хутбангахь вай дийцира, ийман диллина хила волуш волчун АллахӀ Дала дуьнен чохь воллуш цуьнан бохуш хила болуш болу кхаанаш, и нийсонан тӀехь хилар, и декъала хилар билгалонаш юьйцуш охьадогӀуш дара вай, вай хьахийра дуьххьара, и стаг лечу хенахь, уггар чӀогӀа и кхеравеллачу хенахь, уггар боккха бала бу иза. فأصابتكم مصيبة الموت, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, цаьрга беара валар бохуш хила болуш болу бала, Дала тӀехь оцу валарех бала аьлла хилла, хӀунда аьлча и бала болу дела, уггар а хала хӀума адамна и даа долу дела. И баланаш, и дуьнен чохь болуш болу баланаш цуьнца буьстичи, уьш баланаш ма бац аьлла-кх, Делах кхоьруш хила болуш болчу наха и валар елла боккха бала ма бац аьлла. И бала, бусалба вежарий, вайна тӀе бан безаш бу, и хьовша безаш бу вай. Оцу балан, оцу халонан кечам бан безаш бу. Оцу замангахь, ша дӀакхелхачу замангахь, шега валар догӀучу хенахь адам чӀогӀа кхералуш ду. Амма бакъду, АллахӀ Дела хьакъ ма ду, вевза а вевзина, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хила волуш, ва къахьегна хила волуш волниг, и дӀакхелхачу замангахь дукхах берш кхералучу хенахь, шайн ийманах бухучу хенахь, малайкаш тӀедогӀур ду цунна, вай дӀадаханчу хьехамашкахь ма-аллара. Малайкаш тӀедуьссур ду, оцу малайкаш хӀеттехь гур ду цунна и малайкаш. Оцу малайкаша эр ду: «Кхера ма лолахьний, гӀайгӀане ма хилалахьний», бохуш, оцу малайкаша шаьш хьуна уллехь ду хьуна бохуш, кхаанаш бохур бу цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу тобанах а дойла-кх вай. И малайкаш тӀе а дуьсуш, ялсамане вайша кхаанаш бохуш, вай ойланаш таеш, вай теме а деш, вай АллахӀ Дела дуьхьал дӀадаха, вай шовкъе деш, и малайкаш шайна тӀедуьссун долчарах дойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа Къуръан чохь, суннат чохь а, тӀаккха Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волчунна баьхна хила болуш болу кхаанаш а бийцира вай. Юха цул тӀаьхьа хьахийра вай, цхьана лайно дика белхаш бо, и дика белхаш бар бахьана долуш нахана и дукха везар, наха и хьеставар бохуша, иштта и белхаш буьйцуш охьадогӀуш дара вай. КхидӀа а хьахор ду вай сийлахь волчу АллахӀ Делан пурбанца. И хӀун ду хьуна аьлчи, ثناء الناس على المسلم بالخير. И бусалба стаг дуьнен чохь волчу хенахь а, и веллачу хенахь а бен яц, наха и хьахийначу хенахь а, цуьнан цӀе яьккхинчу хенахь а и хаставар. И хаставар, и дукха а везаш, цуьнан диканаш хьахадар а. فمن شكره الناس فهي شهادة حسنة له. Нагахь санна оцу стагана, и дика стаг ма ву, Делах кхоьруш стаг ма ву иза, цӀена стаг ма ву иза аьлла, нагахь санна оцу наха цуьнан тешалла дахь, иза боккха бохь бу хьуна. فالناس هم شهداء الله في الأرض. Нах вовшах тешалла деш бу хьуна, дешнаш бу хьуна уьш латта тӀехь. مر بجنازة, пайхамар волчу замангахь цхьа стаг вара, велла дӀавуьгуш, велла стаг дӀавуьгуш белхаш бара. فأثني عليها خيرا. И велла дӀавуьгуш хила волуш волниг хастийра боху цигахь болуш болчу наха, диканца хастийра цара иза. Дика стаг вара иза, элира цара. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза элира цо: «وجبت، وجبت، وجبت». Хьакъ ма хили иза, ваджиб ма хили цуьнан, и бохь хила ма хили цуьнан аьлла, Элчано и элира, кхин хӀумма а ца олуш. Юха цул тӀаьхьа, эццахь уьш лаьтташ болу дукха хан ялале, кхин цхьаъ дӀадуьгуш дара, кхин цхьа дакъа дӀадуьгуш дара, тӀаккха فأثني عليها شرا. И вон стаг хиларехь, иштта къамелаш дира боху цигахь болуш болчу наха, вон стаг вара иза. ТӀаккха Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وجبت، وجبت، وجبت», аьлла, кхузза хьакъ хили иза аьлла. ТӀаккха Ӏумарс элира боху: «Сан ден-ненан мах хилийла хьуна, Делан Элча, и дуьххьарлерниг дӀавуьгучу хенахь, и оха хьастийначу хенахь, важиб хили, важиб хили, важиб хили ма элира ахь, шолгӀаниг дӀавуьллучу хенахь, иза вон стаг хилар тоьшалла дечи, тӀаккха иза ма элира ахь, и хӀун дара аьлчи, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أثنيتم عليه خيرا», аша диканца хьастийна хила волуш волниг, «وجبت له الجنة», ялсамане важиб хили цунна, элира ша. «ومن أثنيتم عليه شرا», аша вон ву аьлла шена тоьшалла дина хила волуш волчунна, «وجبت له النار», жоьжахати важиб хили, элира ша боху. «أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض», аьлла, кхузза элира боху тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан тешнаш ма ду шу кху лаьтта букъа тӀехь аьлла. Цундела бусалба стаг декъала хилар билгалонашех ду хьуна, и дуьнен чохь волчу хенахь нахана и дукха везар, цуьнан цӀе яьккхинчарна диканца и хьаставар, хьахавар, цуьнан диканаш хьахадар, и дӀакхелхинчу хенахь а наха цуьнан доггах дикаллица тешалла дар, и стаг декъала хилар билгалонашех цхьа билгало ю иза. АллахӀ Дала хьалххе цунна баьккхина хила болуш болу кхаъ бу иза. Иштта АллахӀ Дала хьалххе и стаг нийсонан тӀехь хилар, декъала хилар, некъа тӀехь дӀавоьдуш хилар, бо баьхкий билгалонашех, кхаънашех ду хьуна, АллахӀ Дала дика Ӏибадаташка цунна тавфикъ далар. Даимана Дела реза вахарш къахьоьгуш ву иза. Дела реза вахарш, Къуръано боху, суннато боху дан гӀерташ, мелла дика боху бан гӀерташ, Дела хьехаварца, кхидолу белхашций чӀогӀа сутара ву иза балхана. Иза а АллахӀ Дала хьалххе цунна гучубаьккхина кхаъ бу иза. «اعملوا», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамалаш елаш, Ӏамалаш елаш, «فكل ميسر لما خلق له», хӀора а шен, ша шен гӀун волуш волу меттиг нагахь санна декъала хир волуш валахь, декъала хилар Ӏибадаташ шена атта дина ву шуна иза, нагахь санна дакъаза вер волуш валахь, Ӏесалла шена атта дина ву шуна иза аьлла. «أما إن كان من أهل السعادة», цундела тӀаьхьа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна и декъала хиллачарах валахь, АллахӀ Дала дика белхашка тавфикъ лур ду цунна, Ӏибадаташ дарций, кхидолуш долу белхашций, уьш атта а дийр ду цунна, уьш хаза а дийр ду цунна. Нагахь санна дакъаза бевллачарах валахь, АллахӀ Дала и къинош хаза дийр ду цунна, и къинош тӀаьхьа а ваьлла тесна а уьйтур ю иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, хӀокху хьадисангахь кхерам а ма бу цхьаболчу нахана. ХӀокху хьадисангахь цхьаболчу нахана кхаам ма бу. Цундела ша мукъ-мукъа лелаш хила волуш волчунна дӀахаа деза, ша дакъазалле воьдуш вуй, кхера вала веза иза, тавба дан деза цо, Ӏаддита деза цо, Дела реза воцу белхаш. ХӀунда аьлча валар деана хьуна, меттехь чекхделехь а. Массо а ма чекхделехь а, тавба дар, массо а ма дӀаделехь а. Цундела даиманна бусалба стаг муха хила везаш ву аьлча, хӀинца тӀаккха шега валар дахь, хӀинца Далла хьалха дӀахӀотта кийча хила везаш ву иза. Иштта кхаъ бу оцу хьадисангахь, Дела реза вахарш къахьоьгуш болчарна. Дела реза вахарш къахьоьгуш хила болуш болчарна кхаъ бу цуьнгахь, хӀунда аьлча уьш нийсонан тӀехь бу. Уьш нийсонан тӀехь бу, АллахӀ Дала уьш нийсонан тӀехь болу дела, и Ӏибадат хаза дина царна, и Ӏибадат атта дина царна, и Ӏибадат мерза дина царна, хьан дин марза дина царна АллахӀ Дала. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а дикане тавфикъ лойла вайна. Цундела ша дика белхаш беш дӀавоьдуш хила волуш волчунна, цунна дӀахаа деза ша нийсонан дӀавоьдуш вуй я. Делахь а, хьехавала мегар дац ша дина хила долуш долу Ӏибадатах, мел дукха Ӏибадаташ ахь дойла, мел дукха белхаш ахь бойла ахь деш хӀуманах, хӀинца-м хӀоккхул ас дукха болхаш бинера, Дала соьх къинхетам бийр бара аьлла, малвала мегар долуш дац, хӀунда аьлча бусалба стаг даиманна муха хила везаш ву аьлча, кхерарний а, дог дагӀарний юкъахь хила везаш ву. Делан къинхетаме сатуьйсуш хила везаш ву иза. Ша Делан къинхетаме сатийсарх терра, АллахӀ Делан оьгӀазлонах кхоьруш хила везаш ву иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «وإن الرجل ليعمل بعمل أهل النار». Хийла стаг хуьлу баха, жоьжахатин Ӏибадат деш хуьлу иза, жоьжахатин чу вохуьйтун долуш долу Ӏибадаташ, жоьжахатин чу вохуьйтун долу къинош летош хуьлу иза, аьлча нийса ду. Къинош летош ву иза, шенний а, оцу жоьжахатинний а юккъехь цхьа зира, хӀара ю зира. ХӀоккхул бен меттиг ца йиссал, жоьжахатин чу вожжал, вела ма веллинехь жоьжахатин чу вужур волуш. Оццула Ӏеса хӀумнаш лелош ву и стаг. «فيسبق عليه الكتاب», цул хьалха йолу хьуна Делан кхел, «فيعمل بعمل أهل الجنة», тӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цхьа бахьана хӀоттайой, цуьнан ойла та а йой, и шена тӀе а верзавой, тӀаккха цо ялсаманин чу воьдуш хила долуш долу Ӏибадаташ а дой, ялсаманин чу воьду хьуна. Иштта лай ву хьуна, хийла лай ву хьуна. Ялсаманин чу боьдуш хила болуш болу некъ беш ву иза, дуккха а Ӏибадаташ деш ву, массо а дика белхаш деш ву иза, амма Делан кхел хьалха а йолий, ЦӀеххьана галла а волий, акха а волий, жоьжахатен чу доьдуш хила долуш къинош летадо цо, тӀаккха иза жоьжахатен чу а воьду аьлла. Цундела оцу хьадисангахьа хӀун кхерам бу хьуна вайн аьлчи, мала ца валар, эхь дина хила долуш долу Ӏибадатах Ӏеха ца валар, даиманна Делан къинхетаме сатуьйсуш хьо хилар, терра Делан оьгӀазлонах кхоьруш хьо хилар. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха масал гайтина вайна, даиманна олуш хилла цо: «اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك». Я АллахӀ, дегнаш, дегнийн ойланаш хуьйцуш хила волуш волу АллахӀ, тхан дегнаш карахь долуш волу АллахӀ, тхан дегнаш хьайн дин тӀехь совцадахьара бохуша, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀе доьхуш хилла. Цуьнгахь ду вайна хаза хин долуш долу масала, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша реза воцу массо а къинош Ӏаддита тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу лайшех дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала барзах дахарехь а, ялсамане, я АллахӀ, къематде хӀоттадехьа, я АллахӀ Дела, къематде хӀоттадехьа со сан ялсамане чу дӀаваха бохуш, цхьа лайш хир болуш ма бу, шайна хин йолуш йолу ялсамане АллахӀ Дала шайн гучуяьккхинчул тӀаьхьа ялсамане чу дӀабаха лаьаш хир бу уьш, оцу барзах дахарехь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Кхана догӀучу къематде АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Фирдовс ялсаман охӀланах дойла, бусалба вежарий. И Фирдовс ялсамане яккха, даиманна вай олуш ма-хиллара, тахана хьо могуш воллучу хенахь, тахана хӀокху дуьнен чохь воллучу хенахь, хӀокхахь бан безаш бу оцу ялсаманен тӀе боьдуш хила болуш болу некъ. ХӀунда АллахӀ Дала и ялсамане яккха некъаш билгал а дина хьуна, и ялсаманен чу ца вохуьйтуш, жоьжахате йоккху некъаш билгал а дина вайна, массо а ма билгал а дина ду вайна, вай зуьйш ду сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вайна деха лаамаш а белла, вайна цхьацца, тӀаккха белхаш а делла, дуьнен чохь долуш долу массо а хӀуманаш, хазанаш а делла вайна, хаза дина вайна массо а хӀума, оцу юккъехула гӀоьртина, къевсина, яккха еза и ялсамане. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша реза волчу массо а дика белхаш тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.